et moun qui boit couillon, à qui groupement yo appartenu. On a les femmes. Bon, comme capable de continuer sous côté de pays. On fait la guerre, moi je dis que c'est on est quitté en prison déjà. On est quitté en prison, qui est en galon gaz, on est dans le centre de Okaï, dans soirée, la police a arrêté, dans l'année 2018. Et c'est retourné encore ce cas des actions petites filles au monde. Et si j'ai vu dans cette fille 16 ans, et on est là qui a contacté la sécurité par cette CGM, elle a été déléguée. Et par cette CGM qui est vice-déléguée et département sud là. Et on blesse ces années, c'est vraiment 12 pour passer ces années, on garde 12 et c'est dans marron. Mais ce qui fait me donner identifier l'anglais, très bien que pour pouvoir le faire, c'est même pas qui me fait jouer les manifestations qui étaient altérées journal là, c'est même pas l'alzine. Ils disent ça, au gars qu'on va proposer personne dans la ville là avec la télévision pour moi. Des tout bas des télévisions. Maintenant, bon, je vais préparer pour me sortir de la manifestation. Et pour moi, dans la manifestation, je regarde ce qu'a fait dans la ville locale comme manifestation. Même côté, je regarde le monde dans un groupe côté pas de caille. Et à pied, je passe par des gaz dans la moto, dans la ville là. Ma pied, j'ai un barré, mon gré avec un téléphone qui me parle dans le téléphone, pas qu'à identifier. On gré dit ça, chaque fois que je parle pour radio télé Zénith, on va jamais entendre. On va jamais bagaille, moi, je viens jeune, comme on va jamais entendre. Eh bien, on gré dans mon coup de cause d'âme, calibre 9 mm. Dans tête, moi, on est blessé, et on plusieurs coups de pied. Et bon, ils vont pas faire combat sur votre main. Mais, on est allé dans le paquet à mal faire rapport, mal à son mandat, commissaire assis, on va dire, on mal faire, et l'explication médicale. Moi, j'ai l'explication médicale là. Depuis à 11 heures que moi, dans l'hôpital là, je vais pas un docteur pour signer l'explication médicale là, pour moi. On voulait qu'on ait mal dans le paquet, mal faire mandat pour lui, là, mettre madame moi en otage. Là, mettre famille moi en otage. Dans le météo, on l'hôtel parce que. Eh bien, la vie qu'on y a sous compte qui est, c'était non, Mounsa, non, soit-disant Mounsa. On veut la guerre. On veut la guerre, c'est lui même reconnaître. Et next à terre qui est dit Moussa, c'est elle qui dit Moussa, mon cher. Nous avons un mec qui veut se parler avec eux, qui c'est un pouvoir, qui se parle avec eux. Nous disons, c'est bon, nous, nous, ça me calme côté. Je dis, Moussa, non, si nous, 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 pas citer, nous disons, c'est pas besoin de nous pour mal servir nous. Pas besoin de mal servir nous. Monsieur mettez fille en otage avec tout petit monde, je mettez en otage, même pas pour garantir la capacité, je ne pas un docteur pour mon certificat médical pour me déplacer. Ok, ça veut dire la police nationale, sbire pouvoir, la vie correspondant à Radio Télé Zénith, sbire pouvoir, eh bien, pratiquement c'est sous contrôlier. Nèg qui porte zam, qui ça yo, nèg ça yo, nèg zam ça yo. Et police yo pas rien. Le police, probablement le police. Ok, le police, c'est comme une machine patrouille comme d'une côté, comme un gros chef qui vient d'une côté. Moi, personnellement, moi, j'ai une bonne conviction pour marcher avec la Télé Zénith, pour me travailler pour la Télé Zénith, département parce qu'ils ont des qui ont fait, les hauts de Télé Zénith, ils paient. Mais voilà que nous avons toutes semaines dans la manifestation pour la Télé Zénith, mais il y a tellement de problèmes. C'est pour ça, si c'est pas ça, manifestation va la faire, gros, non, ça va faire là. Eh bien, puisque le police a sa création, administration, ça, c'est prolongement, tout ça, mon pouvoir a fait, eh bien, la vie sous compte Jovenel Moïse avec toute équipe là. En tout cas, une dit l'autre. Communauté haïtienne en Haïti, la grande diaspora, les ambassades, la vie correspondant, Radio Télé Zénith, Okaï, François, Jacqueline, eh bien, il sous compte administration, Jovenel Moïse, comme il a la vie à tenter pour ça, il a ri nous. Conclu pour nous, frères, nous-mêmes pour nous faire suite, nous pour nous faire un dossier ça, avec comme chef de file, magistrat Nicolet. Mon parle avec magistrat Nicolet déjà là, il dit pour montrer votre presse, certificat médical là pour me dire pour montrer, il est passé là déjà. Même de l'autre côté, c'est riflé, il est passé là. Et docteur a dit, on a l'éducation médicale là qui a fermé, il faut qu'à faire pour moi. Je dis, docteur, c'est victime, mais pour y aller au paquet à me camper, je ne vais pas ni commissaire, pour qu'il m'ait aucun mode pour me aller en anglais, je ne vais pas un commissaire, je ne vais pas aucun monde qui est pour la moitié au paquet à me camper là. Je ne vais pas paquet à me dire, je n'ai pas de problème pour mourir, c'est le comme ça, il y a mal de mien, c'est parce que bon, bien que ça me nomme. Je ne vais pas côté moi le mien après-midi, parce que je ne vais pas comme ça pour me faire. Je ne vais pas me tout pour la suite. Alors, coup de pique là, ça pire de là. Malgré en situation de difficulté, ça, ou gagne un pile inquiétude pour madame ou à petit bout, parce que des bandits, alba oppression, la caille, pendant qu'elle fait des marches,
et monsieur même a promis de chercher contre et passer dans le parquet qu'on doit déposer plainte pour l'IA en toute impunité et quiétude. Donc, la vie madame, la vie petite, combien de monde gagne avec FIA? Moi, j'ai des petites. Ok, la vie de Timono. La vie madame, plus la vie Pau, nommé administration Moïse là. Ok, Jacques, on finit comme ça. Qui est le commissaire police au cas là? Vous connaissez? Le commissaire police au cas là, c'est Joliquet. Commissaire Joliquet. Il est pour prendre en charge social, c'est pour ça, je me prends la dame. En tout cas, commissaire Joliquet, pas montrer complice, la police, c'est technique l'a fait. Pour pas montrer qu'on t'a vu grossir un monde qui ont même passé pour pas sérieux dans la question de non-assistance à personne en danger. Commissaire Joliquet, c'est l'agent PAM, l'agent taxe correspondant noir qui a payé. Commissaire Joliquet, comme professionnel, eh bien, nous demandons pour non seulement enquêter, mais mettre aux arrêts et énergumène ça, individu nul, sans foi ni loi ça, qui attaquait correspondant. Merci un peu, mettons à couvert en tout cas encore une fois, la vie ou Jacqueline, la vie madame ou Pete, tout, proche ou, tout, yo sous compte Jovenel Moïse. Parce que c'est pas des citoyens pas de voler. Justement, c'est des séries de moun qui utilisé dans la rue. C'est moun qui utilisé pour l'attaquer. D'ailleurs, par contre, entendez. Merci un peu, Louis Jacqueline. Motif Jacqueline là. Ok. Individu dit, si c'est pas Radio Zénith, et mouvement, pas il va avoir tout bruit ça, il va avoir tout écoute ça, ou bien tout le monde va attendre comme ça. Donc, c'est des séries de moun qui a utilisé, j'en dis à l'administration, ça a pu utiliser, malheureusement, des gens qui ne comprennent que a pu utiliser tout. Bah, 1000 gouttes, 500 gouttes, et puis faire l'attaquer le monde, après ça, vous tombez dans le champ pour côté. Mon mot en anglais, son verbe, il est tout flush. Là, utiliser tout flush, c'est pas du parfum. Là, utiliser tout flush, et pas dans la chambre. Là, utiliser tout flush, c'est au cabinet. Au pluriel, oui, AUX. Et en bon cœur, on dit au cabinet. Bon ensemble de comportements gagnés, là, il faut faire job sale là. Vous venez tourner exécuteur des sales besognes. Là, il fini. Il flush. On parle de flush events. Vous connaissez le Sénat de la République, là, je m'appelle Patrice Dumont dans l'émission Caraïbe, bon samedi. Ensemble. Pendant m'appelle Patrice Dumont, c'est ça. On dit events qu'on a raison. Si Haïtien qui au Chili, en République Dominicaine, en pile aux États-Unis pour qu'on ait TPS, ils ont un statut irrégulier, ils sont illégal, ils sont sans papier. Patrice Dumont dit à Djamona, depuis quelque temps dans le Sénat de la République, là, retenez votre souffle. Ils n'ont pas de papier hygiénique dans la toilette. Ils sont dans une situation irrégulière. Depuis pas de papier, ou sans papier. Dans une situation irrégulière. Les sans papier. Ils n'ont pas de papier hygiénique, sans papier. Ils n'ont pas de papier feuille blanche pour taper en lettre ou bien pour faire un texte. Ça veut dire qu'ils n'ont pas de papier hygiénique pour faire ça qu'on aime connaître. Ils n'ont pas de l'autre papier pour envoyer aux correspondants à aller. Le Sénat de la République qui gagne ensemble de nègres qui supportent le pouvoir. Et puis, un groupe tout qui compte pouvoir, c'est le groupe 4 la plus sur la tortue. Eh bien, il n'y a pas de papier si on a un problème. Et en plus, les nègres sont ramasser, manger. N'importe qui, genre, manger mélange, manger décoration. Parce que pas de connaître pour la plupart. Là, sont table, sans protocole, sans retenue. Et il y a des potes bourrés. Qu'on a imaginé, moun ça a gagné un désagrément Kembel. Là, il finit. Il n'y a pas de papier hygiénique. Et en plus de ça, la demande c'est pas de papier, faire papier blanc, l'État a monté la gloire, dit que ça a conduit. Il n'y a pas ni une ni l'autre. Finalement, le Sénat, il vient tourner, non seulement on te dit en quelque partie, on repère de bandits, de dealers de drogue, de voleurs, pour la plupart, exception au compte tête, mais en plus de ça, c'est un club de sans-papiers. Un club de sans-papiers, un ensemble de sans-papiers, mais coup de pique la colle, ma blague comme ça, moi, je ne vais pas de papier. Pourquoi ça fait, monsieur, pas mériter papier? Excusez-moi, sénateur Patrice, marche à papier, régler papier au la caillou, et pour sortir dans l'eau sans papier ça, ou bien dans une situation irrégulière ça, chaque fois on va dans la toilette. Qui est-ce qui t'a de gérer ça? C'est sûr. Non, c'est pas la question. Bon, là. Non, c'est pas. La question, non, sur la même idée. Mais même pour qui ça va pas donner au papier. Attendez, qui est-ce qui doit gérer ça? Non, il faut qu'on capte par contre fonctionnement Sénat. C'est la question du Sénat ayant à sa tête
comment Louis m'a voulu prononcer, qui prénom? Dernièrement, dernièrement, ça va carrer au nom de Dieu. Next après, au nom Satan. Eh bien voilà. C'est une question, notre finale explication. Qui est-ce qui doit gérer achat, toute l'autre bagaille qui a rapport, me dire, l'autre question c'est de combien ministre des Finances sont administrateurs. Pas gagner comme sorte de forme d'achat, réquisition et autres, qui t'a outrepassé contrôle. C'est au nom de Dieu, Louis, qui éclaboussait nos scandales autant depuis le chèque, avec fille à droite à gauche, l'argent montant totalisé à peu près 29 millions de gourds. Et bon vice tout. Bien, on vice question, ou bien question avec des vices. Non, marché. Qui t'a impliqué dans la question parler avec Anel, planifié, d'après rapport qui baille, kidnapping et autres, c'est grâce à Delva. Nous tout comprenons, puisque yo préoccupé par dossier, pas de quel rapport, avec ni papier pour mon dans la toilette, ni papier pour rédiger texte, tête chaud, la question, ramasser l'argent par tous les moyens, des fois on même oublié flush. Et quand j'ai donné, Fedline, m'a tout bas nous conseille ça, dans la situation sans papier, ça, les gens chez ça, dans la toilette, les patas recommandent non, l'on a mon zavou en main, et courir pour ta courir. Parce que pas oublier, choléra, même l'on va sentir à tout moment, surtout dans la période cyclonique pluvieuse, les qu'on fait des remontées. Donc, soit amusé, l'exao, ou pas qu'on est qui désagrément, qui est capable de nommer, et pas mon pour courir par la main. Et souffrir par la main, il faut laver main. Parce que, parole l'a parlé, mais monsieur, et pas conseiller ça, nous, l'émission là est très technique. Je ne vais pas faire folklore, je vais parler à monsieur Sans-Papier. Ah non, monsieur on a oublié sénateur là. On a oublié sénateur là, monsieur dame sans-papier dans le Sénat. Et je vais obligé de la conseil là comme ça, comme je ne vais pas être en pays, même là, on dit connaissance vulgaire, je les besoins ça que nous m'arrêter de voter nos ficelles. Vous comprenez? Nous m'arrêter de voter la balle plusieurs à ficelle là, nous capables de faire résistance jusqu'à ce que nous arrivions là. Pour qui ça me dit pas mon papier, pas méchant. Pas oublier de l'eau à café dans les codes. Les coûter l'État haïtien ou bien peuple haïtien, on tire de l'eau à petit café. Quand il y a mon zao, c'est mon gain vente mené. Et pour la plupart, il y a tombé fait 20. Même ça, on pas connaît ni habitué. Ok. Je vais tomber sur deux sénateurs. Mais monsieur, moi, les sénateurs, parce que c'est premièrement un mot français qui est dans le dictionnaire prononcé, et pas que nous pensons, non? Deux sénateurs qui allaient dans la cérémonie côté, je le dis, mon assouillé des doués là. Protocolairement, déjà, ils mal vêtu. Deuxièmement, pour passer à table, je regarde qu'il y a des fourchettes à couteau, sénateur ça, je regarde, Jean sénateur ça, dans le visage, ouais, il a transpiré et on certain bonheur, comme si garder manger, m'bral manger. Premièrement, pour nous connaître, leur invite on a une grande cérémonie ça, si vous respectez tout, parlez le ventre vide. Manger la carte pour pas égarer. Et le peu possible. Et puis n'oubliez pas, un buffet et non activité comme ça, qui ont certaines solennités, évitez plein assiette. Des fois, je cherche un sénateur parce que montagne qui n'a assiette. Il m'a à manger de boucher visage. Exactement. Alors moi-même, école et 20, ça m'a dit, préférez c'est ça comme problème. Moi-même personnellement m'a dit ça. Non, ça c'est calme. Oui, préférez c'est ça. Parce que parfois, moun nan kon gros soulier, mon son moun qui sensible et pour moun qui bon côté là. Même les cas dit un sénateur qui soucieux de peuple soucieux de côté le sortir. Préférez c'est pas qu'on manger sous table, préférez c'est le petit problème ça de gagner parce que bien que en pile nan yo, c'est l'argent pour plein poche seulement. D'ailleurs, pas pour responsable en communication, on connaît qui a aidé au vent, c'est dans ça qui est en vrai langage. Yo pas pour responsable protocole d'ailleurs, qui a aidé pour ça. Yo gen frère pour conseiller, pour chauffeur, pour sécurité. Yo pas gen temps pour ça. Yo gen frère pour toute l'autre activité. Qu'on pas besoin de tout. Yo pas gen temps pour ça. C'est de ça m'a dit. On sait des gens qui pas gérer papier, nous voyons dans le protocole. Si yo tape Evans, si yo te
pas qu'on était une certaine attention pour mandat pour électeur. Et par là, t'as bien moi dit où c'est volume et capable de dire de honte qui amplifié en plus de tout ça nous te connaît l'homme pour t'adorer appeler pour venir sénateur et député pas que question de sorti mon coin reculé quelle école pour ça là où il vient dans phase ça où t'as un monde qui tirait à 4 épingles quand pile pas connaît qui bello et puis sénateur bon tout dit nous moi c'est dans le protocole dans l'activité officielle ça yo bon dire encore tenue qui est appropriée parce que les étudiants en relations internationales, diplomatie, protocole, capitaine des étudiants, faculté de droit, étudiants en commerce international, droit international, privé ou public, costume couleur qui est approprié, c'est ou qu'à mettre un glissant qui a tiré sur noir, ou qu'à mettre un costume noir, et pour qu'à mettre un costume bleu marine, ok? Mais, question, pour mettre un vêtement, ou mettre un marron gros midi, et puis de cravate extraordinaire des couleurs qui pas mariées. C'est cravate bleu marine. Mon cher Carl, vous comprenez? 10 000 une fois, puis de problème ça au dégât. Nous sommes là, tu oui, 10 000 une fois. Nous connaissons. Alors, m'a évité honte. Et puis, un jeune étudiant pour paraître au bon rencontre avec Yona Sayo. Pas bailler la main, non? Non seulement pas bailler la main. Pour ne pas suivre la main. Mais pas prendre ça sous plan vestimentaire comme modèle. En plus de tout ça, nous connaissons. Nous allons proposer la musique. Juste avant de proposer, Carl, on a dit pour mettre dans l'esprit ou bien logique l'école là. Et nous avons parlé de Himalaya rangé. Donc, en Himalaya, c'est montagne qui pivot et dans le monde. Donc, visage, monsieur Barré, et nous avons confiné avec eux. Pendant l'arrivée sans protocole, on va chercher le visage d'État, nous allons poser, nous parler dans poser, comme si nous avons dit qui est sûr. On va chercher le visage de l'État, on va venir manger à baril. Et puis, Carl, qui ça au nom de Dieu? Qui ça au nom de Dieu? Qui ça au nom de Dieu a géré? Qui ça au nom de Dieu a géré dans la question là? Avec des noms qui même papier, tout le temps. Si vous n'avez même papier, il va pas gérer. Il ne pas prévoir. L'argent qu'entre eux, ça le fait avec eux. Maintenant, il est avec nous. Non, ou pas qu'à dire, il pas qu'à. Sous quel critère choisir nous chez ça? Sous critère, ça n'entendait pas. Doit être langue supérieure. Eh ben. Qu'est-ce qui vient après? On vice. On question de vice. On vice. Non, avec nous, ça va pas vice. On question de vice. Non. Monsieur, l'organisation, si vous avez un vice là, donne meilleur poste pour balayer vice-président. Ou dit mon cher, il y a un vice là. Question là. Il y a un vice question, comment le relais? Parce que nous, ça on prend précaution pour me passer. Parce que micro ça. Après, poser après. Oui, en tout cas, il faut nous rappeler, nous allons faire contact avec le sénateur et Yuri Latortue. Sénateur Latortue, méthode disponible pour nous. Où songez, nous entendons déjà. Et puis, il me fait tout le temps après l'eau. Avec un peu de difficulté, c'est l'homme fini autour de m'appel là. On nous essaye pas de blason puisqu'on est occupé. Et normalement, nous sommes disponibles toujours. Mais, en Kembe, et parole là. Sinon, finalement, là, il y a un petit problème pour tout. Oui. Sénateur Latortue est disponible pour nous. 46 07 26 26. Je parle relais. Et puis, pour que nous tournions venir parler, et cette fois, c'est Fedine Evans, de cabinet ministériel, cabinet sans S, mais il y a des gens qui veulent mettre S là-dedans, au cabinet. Parce que les pas jeunes n'ont avantage, la population n'est pas n'avantage. Son l'autre club de monde qui a venu